Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan as Sara, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti family Batingwood Sakla iti Quirino Province from Argel 1895. Amin at taga-Tabuk City, kan advance happy birthday kan ni Criza May Ngasaw Hangdaan ti Pugo La Union from Riza Lungod Ngasaw ti Tabuk City. Antonio kan Tulali family kan amin a friends and relatives ko from Rowelin Tulali. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Kasinsin ko ani Esther Teresa Daluyen a nagtour dito'y Hong Kong kan advance happy birthday iti anak ko ani Rudy Lapaan Jr. from Virgie Dagdagan iti Hong Kong. Asawak ani Reynaldo Paas, anak ko ada Joy, Rowan, Renz, Rizel, Apumi Adakisha and Daphne. Kastamat da KD kan Ayan, Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Orpia, Vadil, Paas, Fernandez, Vicente kan Agaluus family, ijay Muta Kasibon, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Makablaawan pa iti partner ko ani Julius Cesar Rosena iti Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Advance happy birthday to my best friend Julie Lagunoy from Shans Padilla. Friends ko dito'y Hong Kong kan anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole. Shout out kani Jasmine Rivera, Salvador Dumifer, Linda Monte, Mare Vivea, Jean Love, JGB, Divina Kotig, Beng Tabula, Evangeline Dalao, Nerissa Sanchez, ken Boss June. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Zara. Dear Manang Emmy, ilingad daklangan itinagan as Sara, may saak nga OFW. Talo kami nga agkakabsat, katsyak ti may kadwa. Addan pamilya ni Manang ko tanasapa na kiasawa, ngamdak sang gasat tanagsina damatlaeng iti asawa na. Adda iti may nga anak nga iso ti adda ita iti podermi. Siyak ti breadwinner Manang, gaputa saanan ang makatrabaho ni tatang taadda sakit na. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idaddaak paylaeng dita Pilipinas. Tatang, mapana ko nagtrabaho? Ayan ka din ni Nanang? Digosin na ni Carla ka anak kam, anak ko. Ayun gayam, adagayam klase ni Carla ita. Wen, anak. Siya akong timang itulod kan kuha na iji eskwilahan da. Kabaulan nyo ka di? Amang ano maulaw kayo ijidalan? Kabalak anak, di na ka di pagdanagan. Asidaglaang mati pagadalan di ka anakam. Aganad kayo nga rod Agawid kayo adago sa paman ang maitulod yun ni Carla. Ken, wan gayam, agsweldo ak inton malam tatang. Itad kunton kanina nang tay paggatang ti masapsapol iti balay. Kastamot ti paggatang nyo kadagiti agas yo. Ay da, agyaman anak ko. Si kanti mangisaksakad kadagiti kasapulan tayo dito balay. May nayon pa'y dagiti agas ko. Ay, no saan la kumakasto iti kasasaad ko itan. Makatulong ako makada kayo kanimanang mo. Awan di pagdanagan nyo tatang. Rumbang lang ada kami matan kanimanang ti tumulong kada kayo ita. Tanalpas yung matan ti obligasyon nyo kada kami. Saan da kaming obligasyon kaninanang iyo? E dinto tada kayo. Obligasyon mi apagadalin kayong anak may. Tatang, bayanda kami kadilaan kanimanang at tumulong kada kayo. Sige, patuloy akong tatang. Ibagayon tulaangan kanina ng asimreka kon iti trabahok. Sige anak, aganad ka. O anya, saan ka kadian na banog anang itulod iti apom lakay? Kung aktumot ngamin asyaklaangan ngam ipapilit mo mat. Baibe anak ka dilaang bakit.
Nakarkaro ako mapsutak no awan araramidag. Ngam ko na ti doktor, amay parit kan ka ti agbanog. Hamangan no anya ti mapasamak kan ka. Di na ka di pagdanagan. Mariknak mo't kahit no jakon kabailaan. Masyanak nga rudan ka dagiti anak ta. Ni Ana, simbrek akatulong ijay ilay. Nasapan tumot ngamin anak ki asawa. Iso asaan anakalpas iti panagadal na. Lakay. Ni mo't Sara, 2 taon laengen makalpas kuman. Ngam nagsardeng anagadal. Tani Tony nga adi na ti pinagtuloy na anagadal. Kasta talaga lakay. Naimbag nga road tanasingpat dagiti anak ta. Pudno takunam. Aywen, itad ka no ni Sara ti paggatang ka dagiti kasapulan dito'y balay. Agraman paggatang iti agas ka. Ay kanun gayam. Agbayad ka nun nito ni ije pagadalan da. Tagik sa amin dan inton umay alawas. Ay kaibagam tungarod ka ni Sara inton sumangpart. Wen. Saan pa'y kanong amin ang makaitad ni Ana? Takasarsarak na mo't iti ayan ti amo na. Nawan tom at ngamin serbi dyan nakiasawaan na. Ay, Dahil dyan lang makibarbar ka dati amo na. Di na pa'y amo at tulungan ni Ana iti panagadal ni Carla. ay na, di mo namnamaan da dya alalakay. May samat da dya nga irresponsable. Ala, ikararag ta iti Diyos. Tasapay la kumata kanayon na atarabayan dagiti anak ta, lakay. Lola, saan ka di nga agawit ni Mamik? Ay saan pa'y makaawid apok, takasirsirik na iti nagtrabahuan na. Kasta ka di, Lola? Hiwan apok, ay sana balay. Taada kami matkadalulom, kani titam asara akadwam diti balay. Awan mo't ni Tita Sara. Ay kasano, katagtrab-trabaho mo't apok. Tapno matulungan na ni mamim amanggad. Tapno ada pag-iskwelam. Miss ko ni Mami. San apalay, tainton ag day off ni mami, maagawid to dito balay. Kanim bagagayam ni titam, amapan kayon to kano agbuya iti sina inton bigat. Kan agpasyar kayo pa'y. Wow, kayat ko, Lola. Huwag na pok, iso adi kan agliday. Tagpasyar kayon to kanititam inton bigat. Wan. Wun, Lola. Oh, anya ter aramidom dito eh. Saan pa ya pa nagre-retira yung opisina yo ha? Nagander tayo, Mac. Kaya't ko kumarumarta, kalpasan ti trabaho. Nabayagan na dita rimrimwar. Pasensyakan, Orly. Amo mo tinapasama kada kami iti kalabas. Nagsakit ni tatang, na ospital. Awan mo tinamnamaan da no saan na siya klaang. Kasarsarot mo't nga minimanang ko iti trabaho. Kung aktumot nga minkin kang agkalay satan, tapno da kabinadang mo itibiyag. Orly, imbagak mo tunkan ka. Diyak kaya ta mairaman ka pa iti kastoy asasaadan mo iti biyag. Kayat ko, into nagkalay sata, maipamaysatan ti amin iti buklan tanto a pamilya. Sara, Kayat ko pa'y nga urnusan ti pamilya, sakbay nga agkalay sata. Diyak kayat nga agbalin abagan mo ti pamilya. agpadatamot nga adaan ni tinapinda sa trabaho. Agtinulong ta. Basikla panawanan ti dawdawatag kan ka, Orly. Sapay la ko matamaawatan nak. Kan sapay la ko tamakauray ka. Ayayatan ka, Sara. Ikagumaak ti aguray. Gapo tapatpat gan ka unay. Agyaman nak, Orly. Patpatgan kamot unay-unay. Narigat ti kasasaad mi iti biyag manang Emmy. Nang runa, idi nagsakit ni tatang ko. Siyak tinagbalin a breadwinner. Gaputa saan pa idi a makatulong ni manang ko. Gapumot iti napasamak, iti estado da iti asawa na. Al-alukuyan ako ang tinobyok ani Orly nga agkalay sa kamin. Ngam nagkadkadak, gaputa jak kayat nga agbalin nga obligasyon na ti pamilyak. Nupay nakasagana mat at tumulong. Jak amo manang, ngam talaga nga adda pa nagdwadwak. Gaputa amangan kunak no tikas day nga ibagbaga ni Orly, kat aging ga iti ununa na laeng.
Ang mga no mauman tumatlaeng, kat day tanto ti agbalin asusik mi, inton agasawa kaminton. Kumusta kayo ngay matkan ni Orle, anak ko? Napayag mo't basitan asaan ngay imay dito'y balay. Kaya't na ti sumarong kartatang, ngam kanayo nakmat ngamin nga ag-overtime. Iso adinak tumat lamadanon dito'y. Sara, anak ko, mangipaay kamot iti oras para kada kayo kan ni Orle, Anyalaangan nga iti kunaan na. No, kasta ka na yun ka nga ag-overtime. Awan pa yun panawon mo para kan kuana. Impalawag kumot kan kuanan day taaba nagtatang. Amo ka maawatan na. Kaya't nanto pa yan ngagkalay sa kami. Makitam. Talaga kaya't nagsimpa kayon, anak. Panawon mo't siguro, tapno ikamot iti gundaway ti masakbayan nyo kan ni Orlay. Makauray day tatatang. Kaya't ko anasaya ati kasasaad yu inton makikalay sa akon. Di kay kaya tapanawan akasto iti sitwasyon nyo. Anak, di na kamin panunutin. Adamot ni manang mo akatulungan may. Saan nga umdas day jay tatang? Ada anak ni manang arumbong nga isaganaan na mo't ti masakbayan na. Sakit di pa'y nakaturpos ni Tony nga ading ko. Kasano kayon tulaangan ngay? Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Umanamong kakit din iti awis ni Orlay. Sakbay amala daw ti amin. Nahustuan kamutan iti edad. Laglagi pa asaan ka nga umububeng, anak ko. Amangan ninton agbalaw ka kahit nagbabawin ton ni Orlay. Saan to mapasamak day tatatang? Ay ayatan nakunay ni Orly. Kat amo ka makauray, aging gaadyak mapasaya at ti kasasaad yu a pamilyak. Kumusta ti cute a kaanakak? Okay mo, tita. Kumusta ti school mo? Nangato ti grades ko, tita. Kasta ka di? No kasta nga rod, adamanan price mo kanyak. Talaga, tita? Siyempre mo't anya ti kayat mo? Bay ka di dal ko, tita. Ken kayat ko ti ice cream. Day talagayam. Sige, inton Domingo, mapantanto iti mall. Gumatang ta iti dal mo, ken manganta iti ice cream. Yehey! I love you, tita. I love you, Mat, Carla. Anak ko, saan mo unay Amang ano ma-spoiled mo ti kaanakam. Bayan nyo kadilaang nanang. Kaasi mo ti kaanakak. Awan lang arudan amana. Di na pa'y makadundan na ti inana. Gaputag trabaho kat nga rod. Ay, wala. Ngamnay. Awan samot panawan mon ka ni Orle, anak ko. Panunutom mo't ati masakbayam. Amang ano adam ako na ni Orle iti kastangar aramidam. Ad-ado mo't ti oras mo iti kaanakam. Gam iti nobyam. Di kay kadiagdanag nanang. Nagsaritaan min day tabanag ka ni Orly. Maawatan na ti amin. Ay, di ka agsigsiguro, anak ko. Ado ti mabalin ang mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Ang magyaman kami unay taipang pangruna na kami a pamilyam. Ang saan arumba nga agnanayon ada kami ti panunutem. Kastay ko nakon, panunutem ba't ati masakbayan nyo kani Orlay? Di kayag danag nanang. Apaman ang mapasaya at ko ti kasasaad yu kadatatang, makikalay sa akton kani Orly. Anya ti kunam Sara? Ag-abroad ka? Wan ko ma Orly. Nabibiit ang makaurnungak. Kan maipaayak iti nasaya at masakbayan ti pamilyak, no iti abroad ti pagtrabahwak. Ngam kasanutan Sara. Kasano akon? Panawan nak diti Pilipinas? Kasanon ti panggap tang agkalaysa? Isungaron nga agpakpakada aken ka.
Awan ti mabaliwan iti plano ta. Matuloy amin a plano ta para iti masakbayan ta. Nga mabayag manan nga aguray aksara. Nadaras nga aglabas ti aldaw, Orly. Mamin anong matlaang nga napalabasan ti dwa, wano talo atawan. Sigurado ang napasaya at kunton ti kasasaad ti pamilyak. Kat maipamaysatan ton ti buklan tamat a pamilyata. Sara, Sapay ko mata maawatan nak, Orly. Amom nga'y ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. sige. No day tati pangadang mo. Awan mabalin ko. Agan nat kay ti lugar apapanam. Nagabrodak nga rod, manang. Kat dito'y Hong Kong tinapanak. No pa'y amok anasakit tinakam ni Orly a pinanawak, nagpatuloy aklat ta. Tingamin maipanggap ti pamilyak ti ipangpangrunak. Kan amok a maawatan naktumatlaeng ni Orly. Napagasatan akmatmanang tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Nukas jay nga agbakasyon da iti sa bali a lugar, isursurot dak, ken naparabor dapay. Nabiit nga rod ang nakaurnungak manang, gaputaawan mo't ti sa bali a paggasgastusak ditoy, ta ipapaay mo't amin dagiti amok dagiti kasapulak. Naglabas pa'y ti aldaw, napatarimaan min ti balay mi, manang Emmy. Tatang, kumusta kayon? Nasaya at mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho mo tita? Okay ka kadilaan? Wan tatang, kasi tinaibagak kada kayo idi, nasingpat dagiti amok. Wan gayam, nalpas ka di amin ang dagiti ipaparami dyo di tabalay? Wen, anak ko, maragsakan ka lagi tinto nagawit ka. Ay nagpintas tinamay anda dito balay, ta iso ka numot tibilin mo. Wan tatang, kayat ko, di komportable kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman akmat iti Diyos, ta amin dagiti tartari gagayak para kada kayo ket nagunod tayon. Basta di yu baybay anti salon at yu tapno makita yung tupay dagiti agbalin nga apuyo kada kami kani Orly. Ay wan, anak ko, tagi oray mi day taken ni nanang yaw. Kano ayat di planong nga agawid? Umadanin tatang. Kayat ko amanayunan pa iti urnong ko. Tapno adan to pangrugyan yung agnegosyo ko ni nanang. Kayat ko ti agipatakder iti mini grocery di tasango ti balay. Tapno ada pangalaan yun to iti para inaldaw yo. Ay agyaman kami unay, anak. Di mo pagbayagan nanti pa nagbakasyon mo. Tapno matuloy yung ti plano yo kan ni Urlay. Wan tatang. O sige nga rod. Umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon dita. Bakit? Natunuyin ni Sara dagiti arapaap na para kada tayo. Nagpintasan to'y balay tayaw. Kan kuna nang agpatakder to kano iti mini grocery iti sango ti balay. Anya, mini grocery ko nam. Wain, tapno adda kano banbantayan ta. Kanada pangalaan tayon to iti para iti inaldaw a pagkasapulan tayaw. Ay, nagsaya aton lakay. Kainwan gayam, talaga apatuloyin dansan ken ni Urlay ti plano da. Agkalaysadan apaman ang makasangpot ni Sara. Iso akayat na amasapul kano anasaya at ti kasasaad tayaw. Sakbay asumrekan iti istadaw. Ay na, naggasat ta kadagiti anak talakay. Nito ne, nakaturpusan iti panagadal na. Nimot manang da, nasaya atan ti trabaho na ijay ilay. Iso ama suportaran na motan ni Carla nga anak na. Kat nimot Sara, at dantun bukod na pamilya. Kasta ti anak anabsog iti pamagbaga.
makita tan no kasanutaan na padakkel dagiti anak ta. No pa'y narigat ti adda pa nagbiag tayo itay. Ngamba paan iti panagsalukag da, napasaya dan ti panagbiag da, kat nairamraman tamutain bakit? Ay, sapay lako mga ruda, taagawi dun ni Sara, lakay. Magagaranak, amaadaan moten iti apo ko ken ni Sara. Nabayagan asaan ngay mauawag ni Orly, Amangan mo't no makumikom iti trabaho na. Maragsakan to lakit di. Inton maamuan na nga umadanin ti panagbakasyon ko. Ti di na mo, saan ako nga agrenyo iti kontratak. Kaya't ko nga iti panagawid ko, agkalaysa kaminton. Amok anabayag a panawon a nagururay ni Orly. Ita, mapasama ken tinabayagan at tartarigagayan na. Hello, Nanang! Hello, anak ko. Kumusta kan? Ay, kasla naragsak ka Launay, Nanang. Ha? Apay aya, anak ko. Nanang, agawid akon iti mabiit. Nalpasan ti kontratak. Ay, kasta aya. Ay, maragsak ka iti dayta nga impadamag mo, anak ko. Ururnusak laangan dagiti papeles ko tapno makaawidak. Diyakon nagrenyo iti kontratak. Saan ko mga umanugot dagiti amok asaan akon nga agsubli. Ngam kinunak a panawon moten tapno mang bukal akon iti bukod ko a pamilya. Ay, kat naimbag man, tayo manugot na mutlaang. Wan Nanang. Ngam kunada ano kayat kunta kano ti agsubli. Mabalinlat ta kano Nanang. Ngam kinunak mo't a makikalay sa akon. Iso at talaga siguro asa anak to nga agsublipay. Kaano nga ruti panagawid mo, anak ko? Apaman amalpas ko amin na papeles ko, Nanang. Kan saan ko gayam nga impakaam mo ka ni Orly. Nabayag namin asaan kami ang nakapagsarita, Nanang. Amangan no makumikom iti trabaho na, iso asaan ang makaawag. Ay, siguro Tauray pumasyar dito balay kat nabayag adi na inaramid. Bayan nyo, Nanang. Kan awan ko mati pangibagaan yung agawid ako na. Amangan no adda makaidanon kan kwa na. Kaya't ko ama sorpresa ni Orly iti panagawid ko. No dayta ti pagayatam, iso nga ron ti masurot anak ko. Magan-anad ka Urayan may ti isasangpot mo. Wen, Nanang. Nanang, tatang, adakon. Ay na, agiaman kami iti Diyos, ta nakasangpot ka, nanak ko. huwag nga ron anak ko, maragsakan kami tadakan. Dagiti kakabsat ko ngay, sa dino ti ayanda. Napansinukon ni manang mo ni Carla. Ni mo tading mo aton at dapay lang iti trabaho na. Ay na, nagpintasan ti balay tayo. Komportable kayo dito'y Nanang. Tatang, talaga mabalin ako na makiasawa. Anak ko. Oh, apay ang nagliday ka, Nanang. Saan ka di aday ito'y nabayagan nga inururay yo? Ti makikalay sa akon. Katmang bukal kamin ka ni Orly, iti bukod may a pamilya. Uwan anak ko, dahita titarigagay may kaninanang mo. Ang amangan no saan na mapasamak dahita anak. Apay kumasa na mapasamak, tatang. Anak. Ay, Iso nga rod anagawidak, tapno agsimpa kamin ka ni Orly. Kan amok ama sorpresa apaman ang makita nak. Diyak ngamin impakpakaamukan kwa na nga agawid akon. ay, Anak ko. Lakay, si kaman laangan timang ibagakan ni Sara. sige. Sarah, kastoy na ay anak.
Isumot lagayam anabayag asaan nga imaw-awag ako namken ka ni Orlay. Ken saan meten ang nagpaspasyar dito'y balay. Tagayam. Ay, Tagayam, anya tatang? di ka ko mamakmakla at anak ko. Ngam nangasawan iti sa bali ni Orlay. Saan? Saan apod no dayta nga imbagayo tatang? Pudno anak ko. Adan asawa ni Orlay. Kasla mapugsat ti anges ko, iti daydi anaamwak ka ni tatang ko manang Emmy. Diyak la impagarop, ama aramid kanyak dayjay ni Orly. Isumat lagayam anabayag asaan nga imawag kanyak, tagayam nangikalaysan iti sabali. Nagsakit manang, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana, santo na pasamak ti kasjay. Saanen ang nakauray ni Orly. Damag ko akaopisinaan na kano tinagbalin nga asawa na manang. Diyakon tinarigagayan pa'y ang makasarita ni Orly. Taamangan no siyakto ti agbalin agapo ti pannakadadael ti estado da iti asawa na. No daduma, mapampanunot ko abasol kumatlaeng ti amin. Gapo ta pinaguray ko itinabayag ni Orly. Ngamawan ti pagbabawyak manang, gapo ta napasaya at kumot ti kasasaad ti pamilyak, nga iso ti kang runaan at tinartarigagayak. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagbakasyon ko, nagsubliak matlaang dito'y Hong Kong, iti sigod nga amok, tapno mailiwliwag ko tinapasamak kanyak. No anyaman ti agururay agasat ko maipapankan ayat, ti Diyos laengan ti makaammo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Sara. Sara, pagayam ko, makipagriknaak iti napasamak kan ka. Marikriknak ti saam iti kaunggam. Ngamdayawan ka, tauray kasta tinapasamak, tinagbalin agasat mo kan ayat, awan tinagbabawyam, tanaipaay mo ti ar-ara paapam anasaya at apanagbiag para iti pamilyam. Kararag ko asapay kuma, tadumteng tumatlaeng tinaitani akagasat mo. Ti makatakunay-nay mo, iti tungpalbiag. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Meliton, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Oyat kan Dagyo family di Taconner from Sonia Oyat,
iti Dubai. Shout out kada Tingting Kutlaw Gemma kani Tangkok kastamot ni Gamamaw from Riza Ngasaw. Ni inang ko Manet Villaseñor kan dagiti kakabsat ko ada Raymond, Ronald Alan kan Ate Ruby from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Shout out kada Raymunda Bartolome, Wilma Javier, Arlene Medina, Flor Bumidang, Florenda Kimpaoy, Damahar Licans kan Carmelita Domrique. Makablaawan pa iti dato ken Dumendad family iti Manabuk Burgos from Cabagis Dato iti Saudi Arabia. To all my friends here in Hong Kong, the Mary Jane, Rebecca, Janice, Tess, Cristel ken Jana. Dagiti anak ko ada Dayan, Ryan ken Nicole from Rowelyn Corpus. Anak ko ada Jonathan ken Jamia Angel Paloma ken nilakay ko ani Melvin Paloma iti Balonago, Pangasinan. Friends ko ada Ursula Domingo, Emily Agasid, Joan Lantano kan Marisa from Nora Payon. Makablaawan pa iti Prahiliana kan Castellano family, especially Nanay Leonora Antonio Zambrano. Kan advance happy birthday kan ni Tatay Dominador Castellano dito'y Santo Niño 3rd, San Jose City. Makablaawan ti Guzman kan Talana family dita Daragutan West, San Mariano, Isabela from J. Lord Talana. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Meliton. Dear Manang Emmy, Meliton kumalatan ti iyawag mo kanyak. Nabayagan nga agab abrodak manang. Baruak payla ang idi. Katday ta ti makagapo, no apay anapaduras ko ti panagbiag mi asang kapamilya. Nagasatakmet ta nakatumpungak iti nasingpat nga asawa, nga iso tinang salimotmot iti amin anat gadak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw, iso anakaipundar kamimet. Agtawan naklaang iti 30 kat upad, idiing kadeng ko nga agforgudak, taada idin basit agroserya ana ipatakdermi kan ni Pining. Panggap ko mat idin ti mangibangon iti talyer, tamalaksid nga inadal ko ti panagmekaniko, talaga ana semakpay iti lugan. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi kasangsangput ko, idi ingkadeng ko ti saanan nga agabrod manen, tapno makadenak meten ti pamilyak. Maragsakan naklaunay Meliton, takamaujanan na, ingkadeng munti agtalinad diti Pilipinas. Nabayag mo tan nga agab abrodak Pining. Kan may isa, nakaipundar tamutan. Adan basit agroseryang ay matmatunam. Siyakmet, panggap ko ti mangibangon iti talyer. Talaga nga adalat ta pa kainaigan iti lugan ti kayat mo ang negosyo Amo mo tanay sa makitilugan, bakit? Sa bagay, kan maysa, in demand mo't itati kasta ang negosyo. Ado nga minan dagiti adalugan na, kat masansan nga iti talyar ti pagkamangan dagiti saan ang makabaal agumatang iti baro. Talaga, mat. Isa masigurado kong awan ti pan nakalugi ti negosyo apang panunutag, Piling. Ala, noan niya ti amom apagsayaatan para iti masakbayan tayo iti anak ta, suportaran ka, Meliton. Agyaman Pining. Alang arudan, maturog tantan rabiin. Laglagi pa, karig ka ni tata nga anak ta, asyak ti mangitulod kan kuana iti pagadalan iton bigat. Isa maturog tan, Pining. Tata anak, nakasagana ka ka din. Yes, Daddy! Ang mga nadapay nalipatam anak ko. Awanan, Daddy! Sigurado ka? One, Daddy! I'm ready! Malangarutan, umuna ka ni Jagarahe tagpakadaaklaan ka ni Mamim. Sige, Daddy! Piling, mapan kamin ka ni Tata. Ayan mon. Umayon! Oh, itad mo dahi ka ni tata apaman adumtang kayo iti pagadalan. Nay,
Anya kay daytoy. Ti merienda na nalipatan na. Anya? Kat no dinamag ko pa'y naawan tinalipatan na. Kat kunanamot ni awan ka no. Ay na, excited nga min di anak ta, ta si katimang itulod kan kwa na hindi pagadalan. Iso ang nalipatan nanday ta merienda na. Iso nga alaamon, kat di mo liplipatan nga itad kan kwa na. Talaga na laus ti iliw mo iti putot mo anak ko. Siyempre matananang. Mano atawon niya da kay abroad. Di makil ni tatang awa na kiti sibay na. Gapot amang manggada kita dayo. Iso nga ita, tadakan diti pagilian tayaw. Ipapapas mo ti mang taripato kan ni tata, kasta ka day. Wananang. Kaya't kung ay parik na kankwana, tinalaw sa panang ipatag ko kas amana. Dayta, ti pangdayawak unay kan ka anak ko. Talaga pagwadan ka nga adigi ti pagtaangan. Ag-asam, tanakaipundar kan para iti pamilyam. Saan la para kadakwada? Nairanod kami pa'y kanitatang mau. Kastamat tan dagiti dadakkel ni Pinay nga asawam. Pinadakkel na kasana na imot nanang. Amoy dayta. Banag apakaragsakan mi unay kanitatang mau. Gapo tasim magapsap kan ka dagiti sursuro kan pamagbagamay. Nanang. Iso nalaus mo ti ragsak ti partido ti asawam. Idi nga rod na udi ang nagrarana kami kada abalayan. Ay na, Militon, napalalo ti panagyaman da kada kami. Tanapadakkel da kakanaw ang nasayaat. Kasta ka din, nanang? Wananak, iso ang nalaus ti ragsak mi ni tatang mo. Ipampanakkel da ka unay, Militon. Oy, bro, ha? Kumusta ti baknang? Anya bak na nga ibagbagamot, Doray? Mala, pahambol ka mat, girl. Talaga matabak ng kan. Ada nga rodan bukod mo ang groceria, saan ka din? Pundar ni Meliton nga asawak dayjay, gapo iti panagabroad na. Siyakla ti mangimatmaton. Ay, loka. Di ka man? Asawam dayjay. Siyempre, conjugal property dayjay mo't adaman ti mapasama ka saan na mapadpadaanan. Sika talaga, Doray. Saan ka nagbalbaliw? Managrabak kalat taging gaita. Aywan gayam, pagpapaayam itangay. Sa dino kumapaingay. Kasi ti sigod agsansanay kadagiti babalasa nga ag-Japan. Kasta gayam. Napintas mo't nga ruday ta raket mo Siyempre, dakkel mo't ti matmat gadam dita. Medyo, naalalwan lang ti panagbiag mo tabak ng kan. Makuna ka may sakan at donya. Malaksit nga agkaubingan, nasingad pa'y nga agayam da pining nga asawak, kani Doray akamang ti LGBT manang Emmy. Iti na minsan ang nagkikinantyaw kami kadagiti gagayam ko, na isarong kami iti maysa a pagiinuman. Tijak mo, ijay gayam nga agpapaay ni Doray. Gaputan na kantyawanak, napilitanak nga rod ang nagpakitang gilas. Iso nangala kami kadagiti babae akadwami, kabayatan ti panagjajaming mi nga agbabarkada. Ni Doray tinangyam amu kanyak kani Eli. Agtawan iti 19, kan agpapaay iti napanan mi apagiinuman. Agyaman na ka. Tatinong palmo ti Karim nga agsubli ka dito'y pagpapaayak, Meliton. Nganya timbagak, aramidak. Isong ada kita ditoy. Ngam apay may saka. Apay adi mo ka doon, dagiti gagayem mo. Kinapod na, awan ti makaamong ay mayak ditoy. Ha? Imbagak mo tan kun kay di damo nagamamuta saan ka di. Agsubliak, tapno makapagsolo ta. Meliton. Kaya't ko lang maamuan. Sapay lang ko matasaan na masayar tirik nam ha. Apay nagtinag kay ti kasto akita ti trabaho.
Dito tadamot lang am. Ken ubing ka pa eh. Apay di mo inlupas ti panagadal mo. Jakla ko makayat amaamam daytoy. Ngamtangay nagdamag ka. Sige, ibagakkan ka. Dumdum nga gak. Indadanas nak tinagbalin akaayan ayat ko. Anya? Kat idim pa kamok kadagiti dadakkel ko. Imbes sa tulungan dak, pinagtalaw dakpay. Tasayo tak kanu ngamin. Nagkatang-katang ak idi. Aging gaan amok tagtagi ko iti daytoy nga inuman. Kunak na pud no tulungan nak. Saan matgayam? Ta pinagpainak ditoy. Kalpasan ana umaan nak. Manipod idin. Sinursurok ti agbalin ana tibkar tapno agbiagak. Aging gaan nakairwama konday ti apanggadan. Nga iso ti ayan ko. Aging ga ita. Aldaw gaya man. Ay sus, naladawak man din ang nagriing. Ti anak ko, intulod nga tan ni Piling. Nasaya at nakariing kan lakay. Apag iso, naluto kon da ito inangar a karnet baka para iti pangal daw. Pangal daw? Anyat oras na ya? Katno alas 11 pasadon iti aldaw. Anya? Ay sus, talaga gayam analadaw ka nagriing. Ni tatangay, asino tinang itulod kan kuha na iti pagadalan? Inggidan kon tapag isumot anak itsendaak. Kaya't nakangaurayan. Ngam ko nakasaanan ta sigurado amaladaw kang agriing. Pasensya kan Piling. Diyak matan napupuutan ti oras. Si kakit dimat, awan anyaman na. Ala, ingka agdiram uson tamangan kan. Agiddan tan amangal daw, tamabisinak matan. Kalpasan na, agsubli akon iji groserya. Kunak man numangibangon ka iti talyer mo, Melitaon. Nanang. Apaing aging gaita nga ay, kat di ka matlarugyanan ti bagbagam at talyer anigusyom. Kuha nanang, diyak pa yung amin masango. Nay, kasano adi mo masangaw? Katawan mo ti sabali apaka kumiko umamanak ko. Nanang. Sigo ni ti asawam. Naita ka no matlatan makisinsinnarak kadagiti gagayem mo ti ininto na ram. Dandan ni rin nabii kayo kanumutan nga agiinom. Saan adakas ti makidanggay kadagiti gagayem mo, Melitaon? Nang runak at nabayag a panawan asaan kayo ang nagkikita kan nagdadanggay. Hangam no kanayon mo na ikat sa bali daytan. Nang runa no si kaakanayon ti aggastos. Nanang. Kita ambot ba sita anak ko? Di ka aglablabas. Taamangan to kat no agbabawi kanto iti udi na. Onya, magustuhan ka di dito apartment mo? Wan Meliton, katagyaman nakyan ka. Awan tarong ba nga pagyamanam? Imbagak matan kan ka. Inayat kan, Ellie. Meliton, ay ayatan ka mat. Itala ang anak karik na ak iti kastoy. Ngamkid daw kan ka ha? Agan nadta ko ma. Amo mo ta pamilyado ak. Sana rumbang amaamuan ti pamilyak ti maipapan ka data. Maawatak. Kat pasensya kan, no nagbasol kan iti pamilyam ka po kanyak. Di kagdanag, awan ti pamabalaw ko kon ka. Kaya't ko laang apan kan ka, Meliton. Tiyan niya. Sigurado ka kadi, nga ayat ti marikrik nam para kanyak. Apay ang nadamag mo dayta. Amangan ngamin no asila ang ti marikrik nam para kanyak. Gapo iti naamom ang naglabasak. Pangaasim, no asila ang ti marikrik nam. Isong aramidom ti kasto ita. Saan ko ma? Agba nagakla ang amas na... Pangasim, Ellie. Di ka kuman nagsaupay. Imbagak maten, ay ayatan ka. Ipatpatag ka. Kat nagtaod day iti kaunggak.
Iso asaan nga sila ang timarikriknak para kan ka. No di kat napudno nga ayat. Amok idi nga agdadata abasol ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam saan akon Apolos ang nagpanunot. Tilaan nga napatag kanyak idi, kat maipamaysak ti atensyon ko kan ni Ellie. Pinagsardan ko nga agpaay iti pagiinuman ni Ellie, kat intad ko ti amin akasapulan na. Saan ang nakadlaw ti asawak, gaputa saan kumot asinagid ti urnong mi. Ti kwarta nga inurnong ko apara ko iti pagpatakder ko iti talyer a negosyo, ti binusbus ko. Amok amasmas daawan ni Pining, no apay ajak matlaangan rugyan ti imbagak idikan kwa na a negosyo. Ngam saan laeng a nagdamdamag kanyak. Aging gaadimteng ti panawan, a nagbalinan a naturay ni Ellie. Anyamot ng tirastoy Meliton? Dinakmat papatpatan iti kwartan? Kada umay ka ditoy, mangtad ka lang iti kasapulak. Agbayad ka iti abang kun amin ang ababayadan. Ngam dinakmat ikan iti kwarta. Nay, anya saan? Kat kanayin mo't nga yaw. Panagkunam, umdas ti 1,000 a pisos nga ititad mo kanyak tunggal paragsakan ka? Kasano mo tundag iti kasapulak para iti bagik? Diyak pa yan makagatang iti kayat ko agatangan. Tanagbasit mo tititad mo kanyak. Mabit lang, Eli. Di mo't inikan kay iti pagpuunang nga agnegosyo. Ngam aging gaita. Awan mo't tirinugya manegosyo. Tanya ti kayat mo pagparangan, Meliton. Manggedak, tapno maadaanak laang iti kwarta? No ingkab balaynak, pues, rumbang lang arod nga ipaay mo ti amin na kasapulak. Ikanak iti kwarta, no di mo kaya tasinaan ka. Anya? Wano saan? Ikanak iti dakkel agatan, tatalaga nga aramata kon apang rugi iti negosyo. Adda na pinta sa negosyo nga in demand ita. Ikanak iti pagpuunak, tapno na anayas ti amin, Meliton. Pining, bakit? Mabalin ka da mangirwara kiti kwarta iti bangko. Ne, katuan ngam pangaramatam aya. Adang amin sinarat ko ang negosyo, kat masapol ko ti puunan. Di mo matintuloy tinagtalyer. Apay no ti pangrugyam ko mga agtalyer laangan ti aramatam. Saan mo ko maapanunutan adi kakayat nga ikan iti kwarta? Ngam adamot ti puunam apagtalyer mo kuma, saan ka di? Bakit? Naramat kong dadya kwarta. Ne, anyat na nga ramatam, kat di mo matintuloy tinagtalyer. Ang amin. Jay, naloko ako. So awanan ti pagpuunak ko mga agtalyer. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kasano analoko ka ako nam? Bakit? Mabaling ka di. Saan ta na pagsaritaan pa deta abanag? Basta palubusan na kumamangirwar iti kwarta ta iti bangko. Tada na patag apangaramatak. 2 bulan ajak nakasarong ka iti apartment ni Ellie. Sipod inyawat ko kung kuha na ti dakkel agatan nga inuwar ko iti bangko mi kanipining. Siguro, napinta sa damag mo ti ipasabat na kanyak. May papanitimbaga na ang negosyo, apangaramatan na iti dakkel agadat aginintaw na kanyak. At daytan ti apartment ni Ellie. Diya akong indano di titulugan. Agore ka. Apay nga da nakapaskil nga apartment for rent dito eh. Anya ti kaya tasawon da ito eh. Pimanaw ka diditan ni Ellie. Sa dino tinapanan na. Kanapaya din na yung bagbag ka kanyak. Awagak ni Ellie. Masapul ang maamwak no anya tinapasamak. Awanin ti sa baling amok apagdamagan may papankin ni Ellie. No saan na si Kadoray. Nang runa kat Jack mo ten makontak ti cellphone na. Hi, Meliton.
Amo mapagtalkanak. Tao na pulos tinaamuan ni Pining maipapan kada kayo ni Ellie. Doray. Aklo na kay may dito ni Ellie. Nagsarak da lang dito iti may sapay a customer na. Anya customer nga bagbagam, Doray. Ala, apay, di maamo, nga uray di niya lamon iti apartment ni Ellie kat sumsumrek pay laang ditoy. Tanda pagsalitaan nyo kanumet. Anya? Di tatagpay sumiliton. Pinalubusam ka na sumrek lata ditoy. It's a regular lata sumsumrek dito ni Ellie kat ag day of laang no maturog kay iti apartment na. Sana po no day Doray. Awan ti kasta saritaan mi. Isumating baga na kanyak. Alangan mo't nga gulbudak kan ka. Diyos ko. Ti ibagbagam iti at sinarak na customer na ditoy. Sino day jay? Apa nagsinarak da? Ti ko na ni Ellie, nakisinan kan ka, tagkabil ka kanumat. Nauyong ka kano. Anya? Katya bagbag ka customer at sinarak na ditoy, nagkuyog dan Ti amok, umadayudan, tapno saan mo kano na masarakan ni Ellie. Gaputa pinangtaam kano. Diyos ko. Kasla nagpiang-piang kanyak ti langit kandaga, iti kasday anaamwak manang Emmy. Jaklaim pagarop nga itilaksid ti kinasayaat nga impakitak ka ni Ellie, siyak pa'y gayam tinagbanag adakas. Inrisgok ti kinaulimag ti panagdan naming agasawa, gapulaang kankwana, ngamlino ko naklagayam. Maaklon ko kuma ti panangloko na kanyak, ngam ti pagsakitan unay tinakam ko, dandanin na ibos ti kagudwa ti naipundar ming agasawa, gapu iti manangalilaw a babae. Tinaangan pagyamanak manang, awan apulos tinaamuan ti asawak, iso ang nagtalinaad anasaya atak kenkwana. Tapno malitupak tinabusbus ko ni Ellie, kinasaritak ti asawak nga agabrodak manen, kat pinalubusan nakmet, iso nga adak ita ditoy Taiwan. Makunkonsensyaak, gapo iti naramid ko, kat panggap ko nga ipudno kani Pining ti amin, ngamjak amuno kasano arugyak, kan maamakak iti posible a mapasamak no bidang laeng. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Meliton. Meliton pagayam ko, awan ti sabali ababalawam no saan asika. Panunutom anaimbag, nagsayaat kan nagulimag ti pamilyam, ngam si ka mismo tinagaramid iti pamuspusan, tapno nakastrek ti dakas apagteng iti pamilyam. Nagasat ka pa'y kitdi, ta saan anadadaal ti estado yung agasawa, no naamuan ko mati asawam ti naramid mo. Saan ko nga ibagbaga nga amin akas ka ni Ellie kat dakas pagayam ko. Ngam panagkunak, kat natumpungam dagitay talaga ama nga lilaw at tao. No may papan iti panggap mo amang ipudno iti asawam iti amin, adakan ka dayta, ngam masapol ang nakasagana ka iti anyaman a pagbanagan na. Agpaay ko mga rod eleksyon kan ka tinapasamak, tapno demon tunlaukan iti kalukwan, tinaulimet a panagbiagyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong
bigay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyay